les sons ing et ink. I'm singing in the rain, just singing in the rain. I'm singing in the rain. Pardon, je ne t'avais pas vu. Mais que veux-tu? Quand j'entends le son ing, comme dans singing, ça me donne envie de chanter cette chanson. Tu peux aussi rencontrer le son ink, comme dans pink, think, drink. Allez, répète après moi. Monday, I'm sleeping. Tuesday, I'm having a drink. Wednesday, I'm trying to think. Thursday, I'm ready to sing.